Ib co ntses loj kawg hnub no, tus tij laug thiab tus noob nkawd pais txhom nav dej los na. Cov no yog ntses dab tav, ntses pa xoom. Ntses pa xoom thiab cov yog ntses laim na, cov ntses noj quav na. Loj kawg li na. No yog cov thaum ntawd peb mus tua tua nram hav dej na. Cov no loj loj kawg li na, cov loj no mas noj pom kawg nkaus ntag na ci os. Leej twg noj no tuaj peb mus tua na, txhom pais txhom nav dej na. Lub caij no caij ntuj nag muaj kawg nkaus li, nce nce heev li na lub caij no. Loj kawg li. Saib xov tooj mas me me aiv tab sis mas saib kiag mas loj kawg li. Ntxim qab tiag tiag, yuav noj seb qab li cas no hmo no. Ntev nqhis tshaj plaws, tos hnub no tsis laib nrog lawv pais txhom los pais tseem pais kawg nkauj. Tsis pais kawg nkauj ces tsis laib pais, tsis laib pais nrog lawv txhom, xav pais nrog lawv txhom kawg. Thaum ntawd kuv pais txhom ib zaug mas tawm dawb vog mas mob siab tiag tiag. Ces tsis laib pais li na. Xav pais tshaj plaws li. Cov loj kawg ntxim qab kawg, kuv xav pom thaum tawm plaws hav dej los saib yuav zoo cas. Dhia cuag nyuam npua dhia hauv pob zeb tuaj na, thaum txhom hauv thaum tua lawm na. Nkauj tiag tiag li, ntau kawg nkaus no tab ua li yuav pab mas pes tsawg lus na, no pab mas rau lus tej ntawd na. Lub tsis yog lub thoob dub dub, loj kiag no na. Lub thoob dub loj. Ces nws loj no lawm. Cov phooj ywg leej twg yuav noj tuaj peb mus txhom dua na. Yuav leej twg yuav noj no sau ntawv tuaj mam li qhia hais tias siv dab tsi thiab dab tsi na. Coj mus txhom los noj na, loj kawg nkaus. Twb phais tag tib si hav dej los na. Tej tug no ntxim qab tiag tiag rau rhuv, loj tiag tiag. Cov no yog cov ntses dab tav, dab tav, cov no yog cov ntses dab tav. Loj kawg nkaus li. No cov no ces loj thiab zoo nkauj tshaj plaws, ntev tiag tiag. Cov no yog paj tsam tus no, paj tsam taub ntswg ntev ntev no na. Paj tsam ces taub ntswg ntev ntev no na. Ces tus no ces muab tso sib tsuam sib tsuam ntau ntau no ces hnyav heev ces nws sib tsuam sib tsuam ces nws zoo no tas. Zoo nkauj. Paj tsam, cov no paj tsam kub ntev kawg nkaus li thiab. Ntev thiab loj kawg nkaus li. Taub hau mas qab tshaj plaws thiab cov no mas luaj muaj hniav na cov no na. Ntev kawg nkaus. Loj kawg nkaus, ntxim qab. Qhib cov kua tshiab coj mus noj na. Tes loj ntses tag.